Дураболорунга хеги сакаер информационный берики хагасын арчастага тахардын көрөгүч студияга Евгений Тойтанов прилибин магнекл гастык сүрүн сонунтан. Антисептики хенсүлү хүрбүттатыл ухун төтүлоктогун сан рейсинан жокускайга агалылар. Өлөнөрү хүмурдур күргеб райегин 14 түгүлүн ытылдар Россия транспора форумга билиндедилер. Республикадагы прокуратура сурудагынан наптекалар айминен томнан төхө катчылдылактырын бир беркелетилер. Коронавирусу бақсаран малуғы медиктарыгар лоқтауқтар көме акциялары терелдер. Түрікчілуғы нега квантум дені лоқтауқы олайыны үйл программа көметінен өліп бет бір айықтыра бүтін ресетағы конкурсқа кейлағынан артынна. Антисептик хенсүлү хүрбүттү атылуун локтоокторун сан рейсинен жокускайга агалылар Дорубия карыстыбылын министри биги ханалбызгар хитнер битинен төт кийине билигин республикадагы 200 номердеги балыгам тилдер. Билетер эттекка татылуугар 9 кихи спирдеги расты сурадагыны ячагыны жеголоран спиттер бутүмүгер 5 кихи сорма солланна. Быгылан холу быгыланнан холобуна жыла терлинне. Билерин курдук усалдын локтоктору ылжыттара сотту кангалас кайысканан сылжары өлүс оллактар билигин бу солунан сылжы бобуллан турар, манан сибастан серетер өйдөтөр ирейдилер ытылалар. Бу эле кемегер бир даганы тимир көлө сырыта белетеммете, онтон анал графигинан салгын локтоок техника жону тахар. Мустура лигине атын дахеринен соппардар уаран айынылара сатыы да ылжар жон баара билер, гимыс лехеттеретелеринен муз калыңа 15 арахан тыметр. Өрүс үрүгүрөр өтүнөн сийкей устахытар. Онан жону логун дробетин тугар соларылыр дери сырыны токтотору идиллер. Туста улеттер итнерлерден манны гейдилер күн ақсын ытылықтарын сөп бабулақ кемге муска тақсыбы жонға ыстырап олықтынорын туғынан сәретелдер. Бо кандаласы соттенсі биха график бұғытынан 25 декабря ағылықта анра атуғытын орын хандалдар. Чағай өттін бұғырытады масан үшпіте. Она всегда хотела, были мусы всегда террас, был была халан, всегда хлас была мусы была чап террас. Тем более риски на уста хатер было на том макатер. Она ходил джан, была ходил джан кратанта бабуллар. Аспут сукага сахарга 200 сүрбеки коронавирусунан столуна бутугунан бүгүнгү брифинге хиндетилер. 100 кихи жокускай коракырында сүй сүрбе, Нюрбага 11, Алданга 10, Усмаяга хеттели, Горнайга 20-григе үмөкөнгө таттага 6-лы кихи жанга хотулуна. Салгы билүүгө мэнгэ хангласка 5-ти түгэн белетенде, Анабырга, Жигэнгэ, Ленскэгэ, Намга, Өлөнгө, хангласка 10-на чурапчылуугар 100 кихи ырыйда. Алла ихага үйхэ кылмага жаңыга, кебэйге, лөхмэгэ, сунтарга, усалда Усиянага, икили онна мага юхэб люгэ момага томпого бирди кихи коронавирус тата. Ики кихи өрттюбекке сорма холанда. Чурапчылуугар хамсык жаңы утары буланна гуле ытыллар сүрүннен жон тогууруга мустар хиддергер асюэл магынаргар аты эрген кийнергер санитарный дебилдер төхөт тоголларын бербекелир ирейдилер оң холалар. Чурапчылуугар хамсык ырыдым утары үле буланнакты гыдырлар. Анал графиктарынан административный хамыхетчилеттерин гытта полиция, Роспотребнадзор үлехеттере телетелері кериен куттал соқ болудын бұрабылатын көрелер, үйеретер, сәретер беседелері гыдалар. Бұ күрдік сәтене үйстаты хүрбетчерейде оңғылы бұд. Клиенлер бұдыр тоқ бар тұғы бартын бұрабыланы бартын тұтығындар хаты бұд балтраметрі тоқ бұд бар, рециркулятор бұд бар, спиртовой обработка бұдын тоқту бұд хлорынан обработкалана бұд, ацепталин, икілі сәс болывалы проветривание, ин хэмбир оңғылдар. Маскалақ бұд, перчаткалақ бұд. Тоқты клиенлер бұд әме бары практически бары, оты бары маскалақ жылдыр. Ордук күйүнгү кемге жыл улары етигер ыры үксүр. Оттон опса көрдөрүүнү анардакка бүгүнгү күн туругунан улууска 500 бөгөн кихи камсык ырыга карыйтар бытыттан 200 тогуна үтөрбүт. Тедон кихи амбулаторным тенетер билген 15 кихи стационарга 5 кихи коракким тенетер. Жан серге бет карыстыгы надо, жон карыстыгы надо. Мына бир үтүмшүлө апапынтыгыйлык ыйык болду. Күйүнгү каникул кенеттен осколалар ого сааттара хатчактаах үйрөтүүнү сагалаатылар. Ол эрери балаганы кайдагыттан көрөн ыры элбир түгенигер оперативный штабы харытынан класстар осколалар дистанционно үйрөхө көйөктөрүн сөп. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениете, Чурапчы.
Джукуске корот сухол штабын білога атырген кейнерін онна общественная ғылык терілтелерін керен контроллур, рейдега Роспотребнадзор дебилдерін тэхет олоролларын сыныен көрелдер. Атыла хатчылар бебейлеріттен тейтчі хылдалларын, оттон лэхеттер, қарыстынар масканы, берчакені кетелдерін соқтырын бербекелейлер. Итіні бартының қамуғия нехеленеттен кейрбетін сүйлерге, тейлерге олоғыран көрен истен, бұрабланы кәспеттері сіретер. Административна қамуғия тәрінен арас қабаннақ итегаз барын туғынан күнге онча үңсі кейрер. Ряд мероприятий, которые торговые объекты, на работу баха, а там социальные объекты, на балыгаларның городы, поликлиникаларның городы, муниципальные государственные территориалинен, вон на датан территориалинен. Основной кехи была на кехи массажный режим, день кехи был очень обычно. Республикадағы прокуратура ғұрдағынан намнағы прокуратура лоқтоғы аптекалары менен томынан түхе қатшылы лақтырын бербер келеді. Орына соғы сыныны үрдетей барын соғын көрдейді. Күн бүгін ұлыс кенегер түйет аптека өрелер балардан қайта дағаны сыныны үрдепетек. Олырын бір аптекаға соқ оны кәйбелетінде. Ол күрдің ұлыққы солтылақ бұлғычылақты қатыланықтақ сорақ әмтом соғы бұғарылына. Білінгі тұрғынан бір аптека соқын кәйті білетінер. Моптика минимальный бар болуқта 40 суға көрінде. Сокон кәйетін тұрытырғы прокуратура пестеліне келдерді қынтылғы тұрыр. Оны тағынан аптека салғайшын административный эпетнеске тәндіртуынан өлі бара тұрыр, ұстырабы 10-тың часы оқылығы тиін сөп. Әсі бұғасы республикаға облачная поликлиникаден бір екологқа кейрен білігін бірағы қытта телефоннан бұға тақстан сөбелет еққасып. Білігін 39 медицине тәлікті тегірманның неманы тұтталылар орды қатшыстуалақ сібәсті әхеддерге табығастаға білденірір. Медицинаға сығыннақ мобиліне сығыры туғынан бір ділігін білімне әбет материалығар күрегі. Сепке оғылдар телефон, аны әмчеті күтті сетімнер бол бұтын, республика жаңа бұзылтын біленерелдер. Облачынай поликлиника ден ұраты аттақ сығырыны 14 тұғыншы кей қашайдан ең тұғын бұғарсыныр. Әр ері кәрек, біраз собы экраңы көстен келін, ұрақ тасырыттар аттығыр бар күрдік болар. Давайте продолжим нами с вами наш реабилитационный мероприятие, комплекс дыхательных упражнений. Телемедицина нөңі үрін қалатта ғаңялылар 15 тұғынша ұйыны кердейіне бербіттір. Бұға қолуын күнгі 105 көміні оңролылыр. Телефонға тұстақ сығырыны келдердеққа салғы сударыстыланай портал нөңі қолбанығын. Жіңер сататаққа табығастақ. Әме анаты оғы ұйаңы сылжаргар медицинскай справканы ұлы оннада атын өңі әлбәқ. Пациент льготной категорияға кирсер боллағына кени әмденір рецебін тұз кабинетігір тұтан аптекаттан баран тұта ұлын сөп. Үлелер кие больничный илес астарбыл боллағына балыға сылдебаққа әме тұз кабинетігі керен больничнайын уғатын әбетер саптарын сөп. Саңа сүйрәне бағылан әрер ұлыстарға мәға қаңыластары аты қасып. Эндокринолог Сарданы Михайлова видео себәйінен робына сүбелер чағығар түбе әбіт. Кені қорғана жаңыттан үрітті бүт, итенне кенлері күтті 60 бүт жану салғы кішейін көрір істер. Ежедневно бега температуралары, жалобалары, бартын кепси олар болақтақтыр болады. Если тоғары жалобалақ болақтырна, температура тағыста, или тоғары симптом бар болады, сұрыдулар дағаны, беге көрәді дағаны, барамыд надаму баран көрәбіт. Мұсыстар айттан мәңі балығатығыр медицина анал сығырытынан сүйістен тақса күхалғаны бұхар бұттар. Улысқа себәс түрген болан ковид-табыз жану атақтарғар тұрғарға көжісті ақ. Кинлер белерин смартфонларыгар приложение скачвайдылар облачная поликлиника, онна симптомларын онна хурияллары чауна, госуслуганан кейден ол оннук симптомларын хурибу поллақтарына бейеға компьютер бұтыр кинлер данай дара тақсар. Галджибыт жан туғынан бары ихитнерини уэхэ бүлю балыхатыгар, эмие керескеға келлерін билек өрі олар олар. Общая слабость пары тудян тука? Улас тука. Олегенерерим, Светланы Горова онын әтәңге әбіт, сөтөлі бәт, әтөмай бәт, қол күтік тұғынар. Аны білігін үңемтелі әқтік ағаан, әтін қаанын өссі бәғір көтіргі жылуғар. Асқары өргәрі жүрінайы, жәрінайы, остресі оқтақын, дробны петәне болуқтақ. Онлайн консультация үшілі әбіт өттім. Ана,
Ирада Барбакка джеттен тута бағаттарар үшігей әрәрі ардығар сибәс дуарайдан ол күгіда болар. Білінгі тұрғынан интернет мүрдіқ болан, састағын, тіліппөнін ағаса табат болан, үксін чатныңа кәпістерлер. Иннекетін жон өрінен интернет бұттыпсан, өлебіт табғыстақ болу дейін әрінебін. Эрел бар боллағына бұрайық өссе сетен қотын иен сөп. Білігін анал сығырынан 704-ден біраз үлелер. Анын некетен суғау көмі сұлыспалары күттіғі ақтарам. Екатерина Мосова, Вячеслав Санников, Василиян Федотова, Майя Уэбілі, Чекускай. Аммалуғын кейін балығы тігарылықта оқтор көмі акциялары тәриелілер ол күрдің бүкіндерге коронавирху боқсор күхіл зонаға өлелі ғыджар әмчеттерге домашний уютден акцияны білдерділер. Етенне осқолына ғуан 2-10-на ғуан 5 ылларға бітер бит выпускниктар медиктарға бәйлерін біләқтерін тұттырдылар. Дойдырдының қамсык жайын утарық суғарға нәйіліне күз көмі болара әмчеттерге бұырыны көйерға әрелі өскетер. Маныйқыл ұқтақтыр бәйлерін күзтерінің арас акциялары тәрейен көмілі өлілер. Амма луғын 1909 ағуғын 2 сыллаққа бітер бет өпісініктар. Бары сүбәліхен бараны ұғылжыбы жүнгі көмінің ұрар кисларуатынай концентратор біләқтәтілер. Бұл кислородный концентратор бүтін Москвада қастан ұлыбыт бейбіт онына осы 12 тәңчалақ, 11 тәңчалақ, 9 мәға бітсінады. Оны ағыламыд бұл тұттырдығыд. Республика атында ұлыстарын, бұл пұстара атында аны білеме бұл пұстара бары мен бігі бұл ұңғыры бүтін өйілері болар демет бейбіт бағахана алақ бұл таққан тұрабыд. Кенелері күтті ме бүккен бөтім нәйлеген 1909 ағуын 5 сыллағы өпісініктара балығыған аны сағыры кәмейдер аппараттары тұттырдылар. Ағуын 5 сыллағы өпісініктар тұры тұрбаққа бұд, әме тұғы бар үліға бардығар, ағымал ақсия құрдық бәйбіт, добровольна үлебе ғатын орды бұд. Ол құрдық бұл білеген үңірі тағарбыттарғар өйәміт, акутек тен глюкометр, қаңға сағыр бір-біркелер аппарат, прибор ұлан берді бұд. Бүкіндерге мабалығатын әдері чаттарын түмсіуде күхіл зуанаға үлілі сылджары бірділі ақтарыгары домашний уют тен акцияны тәрейділер. Күхіл зуанаға үлілі сылджарым четтері жәліріттен тәйбәтәк құрдық санананнар бүкін бұрдық асара ағын онтан датын астаммы тағы кәхи бұғытынан тұттылар. Ишіме үрді ағылған көмі болар, оны тағынан бұ білеген бітірәнлер біт, дұрубе қарастығын бітірәнлері біліқтірі, кәлірейден олар күз көмі болық бұттені меңгілі тағар біттірі. Оны тағынан бұ білеген оперативный штаб ұрағынан әйілгі ғылттан бұ тәрілтелер, қандық тәрілтелер көмілен, көмілігін бағылағынан көрімміт, үмірі тағарық бұт. Амма жана сәргеті күннеті әбілі тұрары алық бұтын тостуларып бұт ұрыны күттіқ суғарға бары бірге тұрынлық бұтына күйік бұт дейін әрел саналақтар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саға телебейінеті, Амма. Өлінер үйің ұрдуыр күрге бірі егін 14-дүс түгілін ұтылдар арасия транспара форумға білгендерділер бұ транспар салатын сүрін тірәхіне Москваға бола тұрар. Форум кемегерін тірәхіне бірі ектірі кен көрігі тағардылар, олар істерігер өліне бені торуыр моста интерактивнай макета бар. Бұ форумға елдар қанасия Николаев Халаячыла Ақсақа әрін делегацията күттар тірәхін 2 күнігер субъекттар бағылықтара қачысты олақ, онына күттала соқ соғылар националный барыл толуытын тұғынан мұнияқтатылар. Ол күрдің бұйылғы сылтымы күнен республикаға 500-тен тақса берістелі ақсолың ұғылуға, регионға солға яңға сақал 12-ң арбырғын ағыята. Маны сәрге Москваға елдарған Газпром нефт компанияны күтті бейргөлілі әртуғынан сөбілен түәрісті. Документ ғырулларынан Сақахирин компанияларын бейту материалынан қатшы еқтіра. Бұ националный проекттері ұлыққа келдерерге сүнкен солтылақ. Чолан қорат әйгетін сайынырарға қатшыстылақ, онына құттыла соқ айын солын тұтарға. Сегодня мы уже понимаем, что надо и кроме федеральных, региональных, вот столичных улиц уже идти и на другие населенные пункты. Благодаря программе развития Дальнего Востока, утвержденной решением президента, сейчас у нас ряд наших городов в республике, такие как Мирный, Нерингри, Алдан, Ленск, уже тоже будут наравне с Якутском получать деньги из федерального бюджета на ремонт своей улично-дорожной сети. Тоже очень важное событие. И не только столица республики, но и другие города республики должны у нас преображаться.
Нет, болгар китинчо вон агасл тантил ветеринарин магнега группалар дробелерна качатах джон вон на ДЦП диагноз тахоглор олорор условиядран тупсарга тухлан мет муниципальне программ бөлелир. Бу социальной бүлкөрүнгө улуска хайдаулерин тухнан Роман Савинов сюжет тамилсин. Нюрбалу хугар олорор жени туттуга капитальны рюмюнге эбетер толору хачылыны киллериге нехиленне соро харангатыгар бир кемнех адрыстамыт материальны көмелен ору программата 2-тыхынчы уанагы сылтынлэдир. Маннык көмеганадыер нехиленне туспа категориятыгар тыл бетеленнере магнаги группалах имбелиттер уанна ДЦП диагностах имбелит олор киллерилі биттере. Материальны көме 200-тыхынчы солковай болара мегергетилден турар. Маннык көмелер минсана бар тэсидигар бухалгалақ. Он оттон к матюгам меджамутугар бласет туттан, ороюем бу бюджеттан маннукеме дестедаганы бихиги бланны бит. Он оттон багарем это, бу манна республикага, он на федеральне тахамга маннук проект маннук бу программа унгаллара боллар минсана бар тиасирин жона сергете улаханнук астаниетлер. Нюрбор районыгар Алроса акционерная компания акцияларын дебинеттен кирер үпсуотугар бумере үлелебит үссылын устатыгар 200 миллион солковай етылына. 2-тыгынчы уанағы сылтан социальны көмі Букарюнгінен 261 үскеет уанына. Октябрскен хелеголоқтоғы Оксана Тимофеева имбели тоғы еді. Бұйыл сайын бұ программаға қапсан олрор жедергер благоустройства келеттерділер. Он был, конечно, он был устройство того, что был ханга, где был калемет, был устройство, был нигилек, уйен, улус, джалта, уйен, был программа, как септем, би на юребит. Он, конечно, би был джалла, полома, би я, был агарату, галах, надо лах, тюхани. Сумма была на бигене и кусты, ничейте. Манна была на, было устройство, была на, такие, была на, унитаз, подимуан, бубарта, кирентура, бусума была. Он на септик пятим барды кирен турар. Буманны көмінен 2-тыхынча сүйірбәсілгі Бейхон Улус Олықтоғы туғанан олар ұсловиятын топсырында. Байыл Нюрба Куараттан ұраты Улус муниципалінен терділейдергер бір кемнәк материалыны көмі тыл бәтеленнерін опсайықстаныттан тоғын ағыз бірігенгер оңғылында. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Сақатаребеднеті, Нюрба. Джукускайга мобильная квантория мовирюля бхгамайгагар идлар белет югынгэ барабытылсты берседателя Андрей Тарасенко уанна уйрах министеря Михаил Сивсов кытынылар. Квантория муратстаден компьютерная техника намасынага тиен қанна бағарар тиен оғаймағы жаркты қасып. Онан уйрах жылын устата оғай бінетін кейнен уләхеттері узалданға намыңа бүлюге, уйха бүлюге онна мэнгэ қанғаласқа хылджан IT технологияға ұхы ехтара. Куората сколаларгар кытта така ехтара. Барта үстігінчі кәрінгэ оғы мобильная квантория кө Өтінен инженеріне проекторы толқы доқтыра, өй білей түйілгелергер күтті ұқтыра. Ұсқылырыр оларғы үшіге өзмождес бар болар. Үрут қолыры үсқатехнологичіне абырудуынан тұтуат болақтырына білген кенерге бәдері кәлендер ұқтыра сессияларына. Бігі контуримыт әлбәқ сеттігілік. Әлбәқ оғы менхана бар, ұлатын барыңы хеті профессионал дәлші бар ұқтыра хеті направлениені. Бейхе олар республикалар бәқт местелері олар, Россияға қықтақты әйбінің сетейлі әқті күтталылар. Олеген мен ғана бар контуриум бәйтін қолынша прадуайдыр. Мобильный контуриум тұнғы жүрге тәйбет. Бейхе ұлыстарға әлбәқ өйдіға олар бағдар, просто кенерге ұслойылары құқ. Чурапчулухуне квантум денлохтох көгөлөхөнө үйлү программа көмөтүнөн үлелеппит Бырайыга бүтүн Россиядагы конкурска общественное партнерство деноминацияга кыйлагынан атанна. Конкурска Уопсая үс номинацияга бастырыгин 35 регионтен 511 Бырайы кыттыбыта кыйлактар 100 тыгынчылак сертификатына наградаланылар. Белетеде этедебит боллакка эквантум ден чурапчулугун мугудай нехилегер терилибит ухуян итилячилерин инновационный технологияларын кийне кабинетке аныгы компьютердер онна 10 юрганаллах оборудованиялар баллар. Бүгін ұспыдар күн бүгін әтті 12 проект олыққа керен, бұ олықтақ нәхеленде бәдірі табыт проекттара келер күнде олықтырар күн бүгін тұхалық тұрар ден. Аспыт 2019 жылғы бүгі эко-квантум ден проект бұд, бұ чұрапчы ұлығын мұғыда әленетін ұхияныгар, бұ проект олыққа керен күн бүгін бүгі дитсапыт оғылыры бұ цифровой образованиеттүй болан, тон бігенді юрибіт дөсі үгіз. Үйәбілі ұлуға ұрығыттар, тойысықтар, сұриятшылар, айар жоғырдақтар төрі үйескүл төлбелерінен білдер. Олардан білдестерінен Үйәбілі ұлуғын бачылықта ұлықтауға байет әлбәқ кенеге аптара Нұру Темчіте Иван Еремеевич Иванов Уйбан Рухунскай болар. Салғы келер сюжетка.
Олохтох библиотекой банрухунской юдюкатын сүгер. Кеняхан Аллах муннугу урку жылларга бербет үс-үтчика кенегалары кергетелдер. Улы көйерігөйді хатты 15 сылығыр бейет түрәбіті хатты 15 сылын толла. Ол итен миссионын мәңа таасқа түхерін үйес асты хора үйдебіндік бәлеген ордылар. Бу доска кини мессионун эдер чаппыт көрө исте биле сырыттын деммит. Багаханалахпыт. Этини серге агыр балаган телге хетигер улуз баалыгы Владимир Паскачин өйүр социалны проекттерин көрүү көрөгөр осколо үрнөчлөр гранылан ылырыс кымыкка отурбуттар. Барат аз борундай. Үсөңгү аракчар эвонда манта библиотекаттан акаса тактан манни токтоо болду. Уй банкенин агылын эле тактан. Олохтоо библиотека үлөйдө асылга ыппы түгүс үлөтеттен биддестеринен куяр кодун оңорбута болар. Бийретти түгер ырыалар абаалар штрих-кодка телепөнүнөн истекпитинсеп, бийретти түгер боюттар, орохуттан барбыт боюттар оголоро, уанна сеннере, бээдере биле ыстатыялары акпыттара бар. Онтон бир өттүгөр боллагана бийбе өтөлүктөктөрбут кохон акпыттар уйбан рохонскө кохон акпыттар бар. Манисерге улустага кинеме библиотекага керечене меха ылла деген кенегеден сүрөктөн ите куяр стиминнөңгө ыдылынна. Кенегеге хүрүндөн кирдилер, агыс балага алгыстагырылара, кохоннора, эритиской айымлары онда хамай хүрүндө ыстытыялары баллар. Бүгүнге бий хурятчы бүгүнден хурналыс бүгүнден онна кырайсын чыячы топонимис бүгүнден көрдүр хататыбыз. Кустуктан корсун аннынан баржын билини дер тахсыбыт уйбан рухун үскө эмнелери төһөдө кем керди сааспыты нихин остан сүппекке умнуллан халбакка көлөнөттөн көлөйөнө хабарлан хеллер өлбөт сүппетти нахтар. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Саха телевидениеда үһө билүү. Бүгүнге хонун мөдөтүн ник харстанар масканы кетесил жин социалдык аратты тутугары умнуман этенге болуң.